Okay. Ano niya yun eh? Alam mo ba yun, pre? Sakit ng nabarya, pre. Pag nag-ano siya, nag-i-skill siya, nag-iwan siya ng skill, may ano yun eh, yung slash. Kaya pag di tumama dyan yung ano mo, sasaluhin mo yung slash niya. It is black, you see. Sims. Ang sakit nun, pero baog eh, oh. Ito, bawag sa akin to. Pero mas mataba pa sa akin. Purify. Where to? Hindi, puko ng ano mo. Request backup. Sa'yo na, Bart. Ganda, oh. Putang ina. Ganda nga, kaso di di nagkasundo. Initiate retreat. Di nagkasundo. Michael. Sabi Di- ni Michael. Request backup. Di nagkasundo ang puta. Our turret has been destroyed. Bago gusto sumali ng Chain up. Relax lang yun, set par. Nagkasabay ang puta. Wilaso ko, inistan ko, tapos nilayo. Slain. Initiate Sige, kaya mo yan. May lifesteal ka naman eh. request backup. Kaming bala dito. Quit it. Wala na, wag na natin patakbuhin to. Purify. Initiate retreat. An enemy has been slain. Ay, nagaw. Enemy has slain Lord. Gago, ba't gagawa mo? An enemy has been slain. Enemy rampage. Nagka-clash kami. Putang ano, di namin namalayan. Initiate retreat. Nagawan ka pala. Sorry. Sayang effort mo dun. My bad, our bad. An ally has been Kakamali namin. No. Kakamali namin yun, par. kulit ng mga yan, bilis. Bilis talaga yan. Our turret has been destroyed. Memory completes me. Break. That smile is all I have. We're behind in gold. Tap nyo. Request backup. Our Closing turret in. has been destroyed. May vision sila, may vision ah. Ako ng Our vision. turret is under attack. Our Salamat turret has been destroyed. Don't run. Gago ka, di ka tatagal dyan. Nagpipilit. You have slain an enemy. You asked for it. Lang, samahan ko si Renzo. Para matapos na No to. questions asked. Ay, pumasok si Renzo ah! Nakita. That smile is all I have. Nice set, nice set. Wala, bulilyaso. Ayun lang. Clear. No warmth Aray. here. Clear. Nang lahat yung buwan ko. We're behind in gold. Lord na to, Lord. Oh, hintayin lang tayo, Pa-zone. Lord. Mamaya. On Clear ko lang alert. to. Baka nandito na naman yung Nolan. Mali namin kanina, putang ina. Wala pala yung Nolan dun. Sa kabila. Wala yung Nolan. Closing Wala. in. Ay no, putang ina, di tatagal kay Michael yan. An enemy has been slain. Request backup. Sige, banatan mo par. Kaming bahala. Colors. Uy, putang ina mo, ano yun? Ult is ready. Magpapalipstill lang ako. Par Nolan ha. Nolan. Nolan na, nasa nasa. Memory completes me. An ally has slain Lord. Nice and clean. Chain up. Nasa kabila, andun na kaya no. Danger. Addictive.
Back. Wala lang yung patikim mo yun. May Lord tayo. The snow. Paro, I clear nyo nga baba. recall. Sagat mo dyan, Uto. Gago, di sumabay. Di sumabay yung Lord. Ito, Hylos, kumukulit na may Hylos, oh. It is Iba-burst nila yung Lord, tara. Iba-burst nila yung Lord. Nabariya ako, nabariya. Ay, yung Nolan, binaburst yung Lord. Nabili mo rin na. where to. You have been Tangina slain. mo. Back. Lugi tayo. Enemy double. Bakit? Lugi. Lugi tayo, lugi. Back muna. Vision lang. Tapos na. By time lang. Buti may Lord. Wala na yan. Nag-human form na yan. Set ah. Sakat na Nobarya par. Matamaan ka ng Nobarya. Gago, matagal pa kami mabubuhay. Our turret is under attack. Ayan, patay isa. Yun, patay kay Mike yan. Our Ubus turret yan kay has Mike. been Ayun lang. destroyed. Kaya. Initiate retreat. Kaya, ubos yan kay Mike. Baba. Ayun lang. May nabariya. Double kill. Nice one. Para pwede tayo magano dito. Uy, gago, di ko naabot. Lord na, Lord. Purify. Wag yung muna clear, Launch attack. The snow. I Lord Arbor yan. Hmm? Tara, pili natin mag-clash. Wag muna mag-flash. Eh. Basta wag mo muna intindihin yung tank, what? Wag yung intindihin yan, hintayin lang tayo ng ano. Magtotont lang yan, magtotont. Jake. Nag-bootlong muna ako. Initiate retreat. That smile is all I Request have. backup. Tara, dito tayo. Lord tayo, Tara, Lord. Lord. Request backup. Evolve na to, ah. Si Nolan na, nawawala si Nolan na. Sige, akong bala, On nandito ako. alert. Nabariya. Ito, nasa akin yung Nolan, ha. Patay to. Tara, malalim yan, pre, malalim. Utang ina mo, ang galing. An enemy Naba, pre. Ano yun? ally has been slain. Ilog na lang. Naba, pre. Si Roger, ah. An ally has slain Lord. Yung ano, ah. Yung top. Sige, kaya nyo na yan. Ako na magdedep. Feels familiar. Our inhibitor turret is No under attack. warmth here. An ally has been Gago yung tank natin. Wait lang. Ay, pre, huwag kong pawin yung Roger, pre. Our inhibitor turret Wala, is under mapupush attack. naman tayo. Destroy the turret. Sabay na to sa Lord. Oo, nakawin na ito, Roger. Na Lord pa tayo. Nagkakampi tayo. Yung ano pre, yung Lord, huwag mabuhay ako, baka umabot. Sige. Ah, pre, huwag mo muna, Oh, wag ko muna kiklear. i-clear yung ano, pre, sa Lord. Memory. Hindi ko muna kiklear to. leads me. Dito ako, sabot muna ako, kalma muna, pre. Ay, magbabayan sila ako Para... para kayo papalaga. para makita yung bayan sila natin. Mababurst, ah. Colors. Na-burst nga. Kayang i-burst. Pwede tayong bumasig sa baba. Hindi nila Ay, sa ma-burst. mid. An ally has been slain. Pre, Initiate ay, retreat. nabigyan ako. Ally has been slain. Dito, nabigyan ako. You destroyed a turret. Initiate retreat. Wala nang ulti yan, pre, yung edit. Wala nang ulti yan. Ay. Slain. I need it. Putang na sinaktok. Gago. Naka-buy-and-sell pa naman ako eh. Nakapag-buy-and-sell pa naman sana ako. Gago. Sumakto yung ano.
Oh, ubos yan! Enemy double. Puta sa akin, GG. GG tayo. Gagi. Sayang. Gago, sakit sayang. O siya kay Mag TV. Talo pa. Talo pa tayo dun ah. Sakit. Maganda ang yung pinakita. Ay tayo talaga doon pa. Inhibitor turret has Hindi natin napitasan eh. Our turret has been destroyed. Our base is under attack. Hindi tayo nakapagpitas. Sayang. Bawi. Nawe. Defeat. Pag talo tayo malamang ano ako dito. Na ano kasi hindi na ano rin yung Roger. Binaburst kay Roger. Di tinamaan. Sayang. Roger din yung masakit na eh. Sakit na Novaria, nakaka-free. Saka yung Novaria. Putang na pagka tama sa akin. Puta kalahati agad. Hirapan tayo dun ah. Makapagano nga ako. Savior. Pagod na ako eh. Your team is banning. Ban nyo lang to. Yan, saka yan. Saka ito. Your team is banning. Huwag ka na yan. Hindi ka marunong yan. Saka yung ano, sushin, wag. Yan, sushin. Yan yung nakakainis, par. Pag nakakalaban mo yung puki ng inan yan, bad trip ka na. Hindi ka pa tinitigilan. Sige. Please pick a hero. Ikaw muna. Magsasavior ako ngayon. The hunt begins. The enemy is picking. Come and join me in my dream Nagbago world. isip ko. Julian. Julian. Naglunoks eh. Wag na yan, par. Wag mo na i-Korean. Pukin na nga na wala na maano What's your yan. command? Your Ah, si team Michael is ba picking. magja-jungle? Ayun oh. Makunat na jungle. Pwede dyan. Para madalaw si Pani. I Kaya ako am dadalaw more dyan. than a weapon. The enemy is picking. 3,000 worlds, and not a single worthy foe. 10 years of imprisonment. For honor! Your team is picking. Yan. Need some stitches? Always on the way. The enemy is picking. Kailangan hybrid yung build ni Utol. Popple and Koopa are the best partners in the world!
Pani. Yan, pwede yan. Katapos ko lang mag-Yossi. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Sama ko kay Renzo All dito. troops deployed! Never look back. Nasa baba yung turtle para lagi mong tandaan yan, nasa baba. Sa baba yung rotate mo ng farm. Kasi may pani, mabilis mag-farm yan. Opo, master. Don't run. Sige, coach. Coach, kunin mo yung repolyo, coach. Sige. Where to? Ito, nakay pani ah. Pwede na natin ito i-burst oh. That smile is all I have. Nakuha. Nakuha ni pani par, nakuha. Coach, ang lalim niya dyan ako. Par pwede to. Ah, may tigreal sila. Pwede yun, ubos yun oh. First Putang, blood! dyan na yung pani par. Level 4 agad. An enemy has been slain! Enemy Sayang, di mo nakagka. I need it. Wala pa Late kasi, yung ulti ko. wala pa kasi level 3. Yan na, level 3 na ako. Wait lang, Tara, pa. turtle. Tara. Nasa top ah. Break! enemy killing! Magaling. Ito malambot lang to, paro. Sige, turtle mo lang. Tangina mo, makulit ka. It is my mercy. An ally has slain the turtle! An enemy has been slain! An Ito pa. enemy has been slain! Level 4 ah. Huwag pagalawin. Masakit yan pag nakagalaw yan. Bus yan. An enemy Ito, kuha. has been slain! Request backup! May panin na, andyan na. Ult is not ready. Break! Andyan na. Ano ba? Ayan na, nauna. 4. Nakuha talaga yan par, paano yun eh. Ay putang ina mo. You have been Nakita slain. pa ako. We're It didn't ahead in hurt. gold. Wala, hindi nabuhay yung core kanina. Nakuha sana natin yung buff. Walang pang retry. No warmth here. Par top oh. Top, kawawa si Michael. Ito kailangan natin dalawin to par. An ally has been slain. You have slain an enemy. It's never personal. Ay! Oh, nasayang yung SS! Nice one! Nice one! An enemy has been slain. Sayang, sakto sana yung pagdating ni Renzo eh. Kaso wala na akong lurk. Ang ganda sana, I gag. find clarity. An ally has been slain. Para wag magtig. Rurubididi tayo niyan. Nice one. An ally has been slain. Para sa kala. Ikaw, mga pa. Yung ano. Break! We're ahead in gold. Buta na sayang, wala tayong kulang tayo. Pula na yun dito ah. Pula na. Question.
Ano yung paano ya? Slain. Sige, sige, ano mo lang. Mag-stun ako. Ay, nag-set ha, nag-set. On. Ayan, tumalo na yung dalawa. An enemy Nice one. slain. Nice one. Lagi akong nakahanda sa SS mo, paani pukin ng ina mo. An ally has slain the turtle. Your team destroyed a turret. Purpose. Halt! Parang paani pa. Colors. Reza! Reza! Uy, galing. Ayan o, nag-set, pak! Patayan, patayan. Nice one. An Pani enemy ah. has been slain. Ayan, tumalon na naman yung pani. Has been slain. Pakita mo ka. Double kill. Benta ngayon yung third skill ko ngayon. Para sa'yo, pani. Pukin ng ina mo. Where to? Break! Request backup. Wala akong mana. Uwi mo na ako. It is. Gago patay yun, no? You see. Are we home? Retry, kahit mapatay ka. Yan. Bakla, par. Bakla, gagi ka. Takina mo. Dugdug ka doon. Pero nakuha mo yung bap, no? Danger. Addictive. We're ahead in goal. Hindi ako nakasunod. Sorry. Break! Kabado tong tig nila. Kabado yung tig nila. Sige, putang na mo. Farm. Ay, ano, turtle. Miguel. Kaya ka na mag-ano. Labas mo kasi, labas mo para yan. Killing Para di tayo na ano ng paane po. Kanang ng paane na yun eh. Ikot-ikutan lang tayo dyan eh. shut down. Nice. An ally has slain the Ruby turtle. natin. Ito. What You for? have Nice slain one. an enemy. Ba't dumaan siya doon? Gagong pa siya. Torehin natin ha, para. Ito, pumasok na. Don't run. Yung core malayo sa inyo. Halt! Sige. Yung core malayo sa inyo. Sige, boy ako. Pre, pasukan ko to, tapos anuin mo ako ha. Wala, di kaya. Di na. The snow. I recall. Ayan. Tangin na mo, walang inaabot. Ito. Your team destroyed a turret. Wala, di kaya. Sige, busy si Mike sa pag-push. Ay, bus yan, oh. SS. Has been slain. Nice one. Double Nice one. kill. Memory completes. Break! You destroyed a turret. You have slain an enemy. You asked for it. No warmth. You destroyed a turret. Magsiset yun, ha. Wala nang ba yung paani, wala nang gawa. Not ready. Your team destroyed a turret. Ayun, tumalon na naman yung paani. Butang nawalan ako ng mana, gagi. Tinatapos si Mike. Ngayon.
Gago na, wala na ako ng mana. Wala na ako mana pag-dive. Lord na. Dami yan. Si Michael naman, gano'n ka palong-palo to. Sinatapos agad, gagi. Palong-palo eh. Akin yan, par. Sino nga, kaya? Kaya nga eh. Sinapos na eh. Dito mama, dito mama. Par. Oo, kunot yan. Hindi natin kaya. Ito kaya yung tank, par. Para wala silang pansit to. Closing in. Utangin na mo, di ako nakagalaw, gagi. Gagi, okay lang yan, buy time. Kuha mo na yan. Pag namatay, reason buy time. Ay, putangin na ganda niyan. Par, bahag. Pag, kaltok-kaltokan mo na yan, par. Kaltok ulit. Pag. Putangin, kaltok ulit. Puk. Oh, savage! Pasavage siya, par! Pasavage siya! Gago, maubos na kayo dyan! Takin na yan, maubos na kayo dyan! Ubus pa. Para sa savage siya, ubus pa taas sa baliktad. Your team destroyed a turret. Kaya nag-flicker na, oh! Ikaw gumikot na, tanaman pa din ako. Your team destroyed a turret. Massive. Nag-clicker pa para sa kill. Hindi pre, kailangan natin mapatay yun kasi ano yun eh. Notorious yun par. Ayun o, ubus yan o. Malakas yung loob ko kasi may panakas ako. Oh, pasok ulit. Grenza, wag ka mamamatay. Wag ka mamamatay. Endable o. Endable. Hindi nga makalapit eh. Takina. Ay, puta na si Tan. Ayan na, magsaset. Run. Walang naset. Wala. Ay, puta na, nabot ako. Ani. Ilan. Request Pachani nga yun. Nice. your team destroyed a turret. Tama-tama buhay ako, Lord tayo. Request backup. Ang kulit eh. Matapang nga tao eh, porket merong ano eh, Matilde. Request backup. Hoy, nasetan kayo dyan, par. Nice.